Hello everyone, welcome to my YouTube channel once again. This is JC over here, and today we are going for another episode of the Classroom series. I don't know if this one is subbed or not, but I'm still going to take my chances and go for it. Maybe I'll understand a little bit, and whatever I cannot understand, maybe you guys can help me out somehow. So actually, I have already recorded the sixth episode. I'm going to show you why. It's over here. No, sorry. So over here we have the links. I already did Ninja and Green Beret, and I already did Ghostbuster, because these ones were the ones that were subbed. So we only have links for the ones that are subbed on this one. But I was thinking, since this one has no link, I'm going to try to find it by the episode number. So I managed to find it on VK Video. That way, I'm just going to attempt to do it. So without any further ado, let's start with the Pirate Classroom. This one is not subbed. そして第2弾も Green Beret 教室が突如開かれた。果たして今回の教室とは。隊長、疲れ。助けてくれてありがとう。松本さん。はい。何ですか、これは。 So typically over here Matsumoto tells that this is not going to be funny at all. Nothing is going to happen. And I think even they put on some comments over there. There's not going to be too much action, but please bear with us until the end, something like that. This is one of the dangers of watching the non-sub episodes. I didn't get any of that joke. Anything. Anyways. Let's see. うわ、海賊やってんのにこんな街中。お前、バンバン走ってますやん。高速道路目の前。これ高速からこれよう見るわ、確かに。あ、本当。うん。あ、この船な。これな。はいはい。おお。うわ。あ？え？早速。 Wait there, please wait there, classroom. Oh, please look into the hole. There it is. Mr. Shoji, the captain. Oni-san, keeping with the Oni-san, the big brother. Captain. Captain Kid. What is going to be the first train? フック船長みたいな感じですね。あれ、あの水揚げ漁協でマグロやっとんのよ。あるやん。 He makes these awkward silences on his stories that and then just explodes.
いや、そうでもないと。いいんだ、そんなら。今日はな、教室シリーズ第3弾、解読や。はい。分かった。まさか、これやらなダメですか。世間ではお前、やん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 言うてるぜ。そうなんですか。え、それはやれやれっていう。そういうことやろ。ここに俺が誕生してるってことは誕生松本 is losing it。 誕生は10年も前から誕生されニュアンスって同じやんけ全部。はいはい。ええか、はい、海賊はまずはすいません。山崎。毎回今ね。Even the captain is gone. 何をしたっていうのかな。お前らな、船に乗りたいか。船に乗るよ、まだ早い。はい。見てみや、来い。あるよ、わしの海賊船や。何言われとんねん、あなた。めちゃくちゃですやん。おかしいよ。おかしいよ。いや、If that is boat, it's a sunken boat. He must not be a very good captain. 早速海賊教室開始。まずは最も重要な航海訓練から。お前らまだ陸で十分訓練せなあかん。ちょっと待っとけ。はい。はい。はい。うるさいね。What's happening? そうなんだよ。多分見にくいんやと思う。固めるなるほど。え、ああもうすごいそう。公開訓練やこれから。His eye patch is gone。はい。お前何やったっけ名前。山崎です。はい。お前エマ。お前これベンチ座っとけ。いや。The typical. Go and sit over there or go stand over there. ハマってないな。ちょっとけ。もう何もしないですけどまだ。え？お前の親父にはな、散々じめられたんや。金なあだ名つけられて。He doesn't like Yamasaki。船酔い船長やって。精神的に参ったわ。いとけお前は。Saying that he was bullied by his dad or something like that.謝った方がええで山ちゃん。謝ったら許してくれるんですか。謝ったら許してくれるんですか。許してあげてください。お願いします。お願いします。誠意見せてみ。誠意を見せてみ。誠意見せてみ。誠意。ボケ同士やけど。何しとんのこれ。そう聞こえたんです。すいません。なんで聞こえたんや。誠意見せてみ。おい、手見せてどないもんね。何言われた。そう聞こえたんですいません。でも、みんなとやりたいです。やらせてください。許してあげてください。お願いします。どうする。入れてあげてください。お願いします。はい。絶対あかんねんて。Let him stay, something like let him stay, say no, no, go away, go away. 陸で来んでしょうか。はいはい、お願いします。入ってくれ。ベンチ座っとけお前。見とけ。He's on the time out。 何だ。はい、ちょっとわしが言うからお前、お前勝ち取るや。はい、ちょっと押してみ。なるほど。よっしゃ、はい、行くぞ。頑張れ。ちょっと軽くな、はい、頑張れ頑張って。出発進行。おもかじいっぱい。おもかじいっぱい言ってるやろ。なんで急に切れ。いや、おもかじいっぱい言ってるやろ。正直そのおもかじいっぱいがどっちなの。 Usually he likes end of a lot。 おもかじいっぱいって右やろ。右ですか。はい、おもかじは右。そうですよね。おもかじいっぱい右。はい、そうやろ。はい、すいません。急に切れたんですよ。怖いな。出発進行。はい、おもかじいっぱい、おもかじいっぱい、トリカジいっぱい。おお、いけるね。はい、なるほどな。思い出いっぱい。思い出いっぱい言うたよね。思い出いっぱい言うたよね。聞こえたよね。はい、聞いた。言ってよ。去年沖縄に
家族で行った時すごい楽しかった。キャンディキャンディフォーエンド、チョコや、大好きだ、クッキー、家族、はい、ありがとうございます。上出来。 He really loves エンド。エンドばっかり、ちょうなんかもう思ってんすよ、エンドは。はい、行こうか、エンド。はい、キャプテン、はい、エンド目の前です。キャプテン、何でしょうか。どう、もうどうしたのか、キャプテン、もう分かんないんですよ。キャプテン、キャプテン、キャプテン、キャプテン already drank too much。 はい、はい、はい、行こう。はい、港でしたね。あ、よかったです。ありがとうございます。はい、あ、よかった。もう海賊たるもの超人的バランス感覚なくして戦場生活は不可能。大変難しい訓練に入っていくぞ。何やろ。あ、難しいか。うわ、これ、はい、セレツ、はい、何ですか。何やこれ。ええか、海は What's on the back? 凪の時もあるけど、ほとんど死刑の時が多い。はい、うん、はい、そのためにこの戦場で安定性を持つためにここで訓練する。いいか。はい、蕎麦屋さんの出前持ちあるよな。はい、あるでちょっとやってみよう。はい、田中、お前ちょっと乗れ。はい、頑張れよ。はい、頑張って。難しいぞ。はい、おー、難しいなこれ。怖い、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 怖い。 Oh, it needs to hold it? 木あるやろ、そこ。あ、ちょっとキャプテン、何、どうした。ちょっとバランスが。どうした？大丈夫、大丈夫です。ちょっと肩が痛い、痛い、肩がちょっと俺肩つった。そんなよお前、ボケなのか。何やねん、ボケなのか。マジか、マジか。何やねん、肩がちょっとつった。キャプテン、キャプテン、あ、肩つったって。お前向いてないんちゃうか、海賊に。大丈夫っす。そんなお前、タカの網の上なんか登ってられへんで。つったって、こんな誰が助けてくれんねん。そうですね。そうですね。それはちょっとね。まあでも難しいな、難しいね。こういう体勢になったことが。ちゃんとやれよ。いつかは浜田。決まってこいよ、一周。はい。あ、でもいけるいける。よっしゃ。頑張って。あ、キャプテン。あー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 キャプテン、何なんですか。ちょっと。え、浜田さんもですか。何なんですか。He also screwed up the shoulder。大丈夫ですか、足、キャプテン。そんなんでは海賊にならねえ言ってるやろ。キャプテン、あ、キャプテン、ちょっとキャプテン見本見してください。はい、見本見してください。そうだそうだ、キャプテンが一回見本見してください。Now it's the captain。あ、大社もや、大社もや。あ、すごい。大社もや。あ、大社もや。The captain did a good job。 バラバラなってますよ。ちょっと何ですかこれ。海の上は危険やいうことやで。はい、陸上でこれだけしかできへんかったらお前らも当然船乗れる権利ないよ。はい、ほんだから海賊の権利ないやろ。お前ら遊んでくれやったやべえ。They loves make me laugh。 ボーナスもろてサラリーマンでもやっとったんやねん。サラリーマン最近取れるから海賊にも力あるんちゃうんか。This is the typical scenario of laughing for absolutely, absolutely no reason whatsoever。 お前ら陸で特訓しても一緒や。 I don't understand absolutely nothing of what they are saying。いいですか。 Next training。 ありがとうございます。 もう、Am I right? Let's go to the ship。 もう船でも実践的にも教える方がええわ。ありがとうございます。はい、そうやろ。はい、上がれ。簡単に入らせて。めちゃ簡単やったな。上がってきて。あらららら、すごいな。立派な船ですね、船長。すごい、すごいですね、船長。キャプテン、ええか、これがお前らのもう船やから。はい、もう全然違うやろ、船の上とこう上から見るのとこう下から見るのとでは。はい、はい、なあ、いいか、海賊の醍醐味は何や。何でしょう、一攫千金みたいなことですね。そう、まあ、そう、元々それや。ああ、ありがとうございます。宝探しや。ああ、はい、あ、なるほど。略奪及び宝探しを繰り返してこそ海賊、果たしてその極意とは。
つは振り向いてみ。おあそこに宝箱がある、はい、あの中に宝物が入ってるから10秒の間にみんな各自1点ずつ金になるなというものを取ってこい。はい、ええー、な、はい、行くで、はい、10秒の間で、はい、よーいスタート。1 2 3 4 5 6 1 8 5、じゃあ、はい、持ってきて。はい、10秒経った。山崎ウィザなんだって手ぶらというわけにもいかないんで、はい、すいませんいいかなと思いまして。あんたなんや、パッと取ったらこれはこれに比べてお金になると思うんですか。誰が買うんですか。すいません、全然目利けへんな。山崎は、僕は金の延べ棒ですいらん海賊といえばこういうのがいっぱい外せSorry. 外せ。すいません、します。やめたかったうらやましい。絶対はめたくない。取ったんや。不慮の遭難による大海原での長期漂流、その時生き延びる術とは。七つの海を渡って大海原に出るから、はい、嵐とかで船が沈没したり、うん、な、Need to go on the slide? その時に人間一番大事なものは何だ。何だ、浜田。水分とかそういうこと。そうだ。あ、それはありがとうございますでも漂流してたら雨水とはないぞ、真水はないぞあ、海の上だからすべて海水だ。なるほど。あ、出た、出た、出た。あなるほど。うわしょっぱいなこれ。日本の海は 3.5 やから。濃いですね、キャプテン。これはめちゃくちゃ。うわ大体こんなもんや。日本の海は 3.5 やから、はい、南に行くにつれて 0.5% 濃くなってくる。 What is he doing? これはもう発注元の原理と一緒や。これ浜田。はいはい、お願いします。生きてます。生き延びたないんか。はい、生き延びたいです。うわあ。溶けきれない感じで、もう下に沈んでますよ。キャプテン。うわあ。salt. Maybe it was salt. To drink salty water. あなか。か。マジですよ。ケタレやの、お前も。すいません。キャプテン、すいません。すいません。お願いします。すいません。お願いします。すいません。お願いします。お願いします。すいません、キャプテン。サルトウォーター。さすがキャプテン。キャプテンすごい。そうですね、キャプテン。行ってください、キャプテン。キャプテン、どうしましたか、キャプテン。キャプテン入った。なんやねん、キャプテン。入ったで。キャプテン、なんやねん。キャプテン、バイバイ。次の訓練行こう。チョップだ。え？キャプテン、キャプテン、すごい勢いで飲んでますけど。キャプテン、ちょっとキャプテン。じゃないですよ、キャプテン。丸丸いな。そうですよ。みんな頑張ってんのに。滑り台の下で待っとけ。あ、これ並んで。はい。はい。キャプテンになりたかったらこういう技ができんとあかんわけや。倒産としたまでこれを持って降りるから。Trying to go on the slide.Keeping the water. Is he going to be able to make it? すごいですね。おお、すごい。こぼれてない、こぼれてない。おお、キャプテンすごいですよ。おお、あ、ちょっと。おお、あ、ちょっ
よし、次行こう。次行こう。びちゃびちゃですけど、キャプテン。キャプテン、めちゃくちゃこぼれました。次行こう、次。何なんですか、キャプテン。海賊たちの武器が底をつこうとも戦いを最後まで諦めてはならない。設定はな、トマト畑に追い込まれる。海賊ですよ、ね、はい、船の上ですよ。あるやんか、そういう場面って。わかりました、はい、トマト畑に追い込まれました、はい、トマトパーティー。さて武器は何にする？ Meaning throwing tomatoes? Probably throwing tomatoes at him?トマトしかないやろ。ああ、トマトやってる、トマトや。それをちぎって。I don't know if I heard it right or not。急所めがけて投げる。I heard something. The salty water, it's still killing him。敵を標的を一人ここで決めなあかんわけや。これはもうガチでいこう。はいはい。はい、キャプテンも入るんですか？ああ、はい。それじゃんけんでお前ら組んでるか分かれへん。そこで、はい、黒ひげ危機一発や。ああ、これはやばいぞ。これガチでいこう。ほんまのガチ。ああ、I remember that game。ガチで。これ嫌ですね。そして、the one you put the swords until the guy。やるなこれ。The tomatoes。これ嫌ですね。これは嫌な。ガチやぞ。この順番決めが6人の運命を左右する。よっしゃ行こう、はい、はい、僕からですね。4だ、はい、の方がいい。うわードキドキする。ちょっと絶対嫌やこれ。行けよ、行きます。こんなもん嫌や、これ嫌や、これ一発で大丈夫、可能性あるで。来い、来るな、よーし。2番誰、あ、キャプテン。これマジですか、絶対嫌や、もう絶対嫌や、こんな出ろ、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 キャプテン、出ろ。次、He's very happy。 いやもう出ろ出ろ、ガチや、ガチ出ろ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 、これほんまあかんねん。おーし、ー Good job、田中。もう浜田でいいんじゃないですか。俺もうこんなん出るんだ。もう浜田でいい、浜田でいい、浜田出て、浜田がええわ。浜田 is also safe。 なんか飛ぶような気にしようがないんだけど。飛んでください、飛ぶ、飛ぶ、飛ぶ、あー怖い。ナイスジョブ。これやばいね、これやばいね。一周ぐらいは行ってまうか。これやばいね。一周は多分行く。でかいですからね、これ。And we're starting this round。やめて。よーしよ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 し。うわー。落ちたら言われるもんな。あれ、キャプテン順番で。順番抜かし。あれ、順番抜かしはもうダメ。順番抜かしはダメ。今のわかんちゃうかな。ね。本当はね。ダメ。でも確かめてないやん。順番抜かすって。いや、今は。今、だって、僕、会場でして、ダメだと思います。Now it's Yamazaki。写真ください。すいません、キャプテン。すいません、キャプテン。飛んでください。キャプテン、お願いします。もう、キャプテン、飛んで。キャプテン。これ、仕方ないでしょ。これ、ダメ。ガチですから。もう、ダメですよ。He's just laughing. すごいですね。キャプテン、ある意味すごいです。キャプテンです。おっしゃ、ほんなら俺、メガネて投げてきてみ。はい。これはもう仕方ない。すいません。すいません。すいません。よし。いいですか？よいしょ。よいしょ。やっつけろ。キャプテン。いったー。なんか言ってる、なんで俺はぼーっとしてんねん。え、何でもわからん。キャプテン、キャプテン、トマトだけにカゴメ。What is he doing? ねえ、何やねん、帰ろうぜ。何やねんこれ、突き合わされて。帰りましょうよ、もう。はぁ、しょうもない。So they just leave.
The people got scared. They were trying to cross and the people got scared. ちょっと待って。ちょっとあの最優秀選手賞発表するから。This is crazy. Okay, so that was the pirate class. I was conflicted in between doing only the sub episodes or also doing these ones. It will not be like 100%. I will not be like understanding majority of the things that they are saying, because I would say this is a series that is like heavily based on the interactions and the dialogues. Still, instead of just presenting something like three or four episodes of this series, maybe someone that is watching this episode knows a little bit more and can explain just a little bit on the comments some of the funniest parts of this episode. And if someone can do that, I would be very appreciative of that, because like I was saying, I'm basically laughing without knowing what I'm laughing at. I'm just guessing a story on my brain, and it might not add up because the interactions are some of the parts that are more important on this series, but I will not stop doing them anyways. So with this one, I would say I'm not going to understand everything. Roughly the setup is roughly the same on every episode. You have a certain amount of tasks. At the last one, he will always get thrown with something. He loves Endo. He hates Yamasaki. Usually one of the winners, I think the two winners was Hamada and Matsumoto. On this one, I didn't really saw who won, and he didn't give any award. But yeah, I will continue doing them, and hopefully someone can help out with some of the good parts of this show. So I hope you have enjoyed this episode, and I will see you on the next one. Thank you.